Гәдоуҭа ақалақь ахаҿра аҽаԥсахра ишаҿу убарҭ ауп шьапыла ақалақь уалало уҿынаухар. Ана-ара аргыларақәа цоит. Ақалақь агәеисырҭа афырхацәа рымҩаҿы аиҭашьақәыргылара иаҿуп ҭеиҭыԥшла улаԥш хызхуа, архитектуратә баҟақәа рхыԥхьаӡало 1910 шықәсазы иргылаз ахыбра. Араҟоуп Гәдоуҭа ақалақь ахадара ахыбра алхны иахьыҟаз, аха аибашьра ашықәсқәа раамышьҭахь амашәыр иахылҿиааны иҟалаз абылра иахҟьаны урҭ араантәи ииасыр акәхеит. Иара баша хыбраӡам, аҭоурых ду змоу хыброуп ҳәа азгәеиҭоит Гәдоуҭа араион ахада актәи ихаҭыԥуаҩ Валери Аҩӡба. Ара араион райисполком ҳәа иҟан, ара аҵара ҟәша ыҟан, аҽакын. Аха зегь реиҳа ихадароу ҳәа сара нас гәаанагара исыԥхьаӡо убриоуп. Ижәдыруа, 1992 шықәсазы ҳан аибашьра ианалага, Ҳаԥсны аиҳабыра зегьы хыҵны иааны, аԥсаҭа бзиа Владислав Григори-иԥа, Ҳаԥсны аиҳабыра рызегьы ихтәаз абри ахыброуп. Ари Ҳаԥсны алахьынҵа ахьырӡбаз абриоуп, абра акәын ихаауаз, ана нас наҟтәи арахь ижәдыруа, аганаҿы хатә гәаԥхарала иааны еибашьуаз ҳаҷкәынцәа, Кавказ Нхыҵынтәи ҳзаауаз, урҭ рштаб абраҟа иҟан. 2013 шықәсазы ари ахыбраҿы аиҭашьақәыргыларатә усурақәа ирылагеит, аха мзызқәак ирыхҟьаны ахыркәшарахь изымнеит. Ҳаамҭазы аҭыԥантәи абиуџьет аҟынтәи ԥасатәи ахадара рхыбра аиҭашьақәыргыларазы иааизакны иазужьуп 40 миллион мааҭ рҿынӡа. Актәи аетап аиҿкааразы 19 миллион мааҭ аԥара рхы иадырхәахьеит. Аусурақәа цоит мызкы инацны. Ихыркәшахоит ҳазҭалаз ашықәс иалагӡаны. Анаҩс ԥшӡала ари ахыбра Гәдоуҭа араион ахадара аусурҭатә ҭыԥс иҟалоит. Иара шыжәбо еиԥш кьысра амаӡамкәа, изакәызаалак ажәытә аҭоурых аҿы ишыҟоу еиԥш, иара абас, нас, уи ирҿыцхоит, даҽакуп, ашәроума, даҽакума, рызегьы, аха ахыбра зынӡаск ԥырхагара иоуеит. Ааи, ааи, уи акультура аминистргьы рызегьы ишахәҭоу, изакәызаалак хыбра еиҭакрак амаӡамкәа, ижәбо шыжәбо еиԥш абас иазынхоит, абас. Уажәазы аҩныҵҟатәи аусурақәа абџахь дыркәшахьеит, алашара мҩанызго ацәаҳәақәа еиҿкаауп, аҭыӡқәа шьыхуп, акоммуникациатә усурақәа мҩаԥгоуп. Убасгьы ақалақь агәаны аиҭашьақәыргылара иаҿуп даҽа обиектгьы. Уаҟа рҭыԥ алырхит Гәдоуҭатәи ашәахтәқәа русбарҭеи абиблиотекеи аԥошьҭеи. Ари ахыбра ақәа кылсуан, уи иахҟьаны аԥхасҭа ӷәӷәа рнаҭон ахыбра аҭӡамцқәа. Убригьы 17 миллион Аԥсны аиҳабыра иҟарҵаз ацхыраала, убригьы аиҭашьақәыргылара иалагеит, ирыцқьоуп ахыб, нас уигьы излаҳарҳәо ала, мызки бжаки ҩымз рыҩнуҵаҟала абригьы ахыбра абас аиҭашьақәыргылара абас иҟоуп. Ахыбра ԥсахны, ааи, ақәа млеиуа абас еиԥш, абас ҳамоуп. Уа нас Гәдоуҭа араион телевидение уа аԥсшәатәи аихагылараҿ иҟан, аҽакын рызегь, нас ҳраион аҿы абри, ишԥасҳәара, агәеисырҭа ҳәа иҳамаз, ателехәаԥшроума, ашәахтәроума, рызегьы убраҟа аус ахьыруазоуп, иахьагьы иҟоуп, нас ателехәаԥшра уажәы аамҭала анахь џьа иҩнаҵаны иҟоуп, аха нас иҟалон, иҟалозар, нас ианалгалак, абрахь иаҳзигозар ҳабацо. Амш ирнаҭар, ҩымз ирылагӡаны аусурақәа хдыркәшараны иҟоуп ари аобиект аҿы. Нала Чхинџьериаԥҳа, Адам Рџьениа, Аԥсуа телехәаԥшра.